rhakelie, Jisu Khrista za nu vorkeba pete kelushüya siro, kenei Christmas se di nieko pete rei kelushüya. Niepuu pezie teicie hau nu zo shierei, Niepuue uko khriethor di uko bu thie u kenei teisozha hau tsokelie la. Uko u kenei nu tsiedo Niepuu rüsuolietuo di lerkelie kemhie, Khrista geinu kevor kenei ketho bu uko pete chüpfülie di, uko tsiedo ketho mu Niepuu, ketho mu ruopfü nunu Niepuu rüsuokhie. Uthuo u kha kesa pie Niepuu tsükelie tei puorei balie siro, puo kekhrieko rei le kesa lashükhie tsiedo. Isaia 9:6 nu, nuo puo penuo pie u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshüte. Kekuo puo buka gei tuo, mu puo za thopie mharhükesi u ngou, kekuo Kepenuopfü, kechachie puou, vitho kediniu chütuo. Uko therie nu keze, Tsadikhu 273, 273, thie ke David kedi rüna nu hau kedilietuo. Thie David kedi rüna nu, Mathi 1:21. Puo thepfunuomia puo penuolietuo mu no puo za thopie Jisu chüliecie. Kekreilamonyü puoe puo themiako kephouma nunu uko kelalie zotuo cü la. Tsadikhu 6, theza süu Jisu zo. pete keze sie thalie di, themia pete nie neiliecie, tsali khu 180 hau ki lietuo me. Uko kecha chülietuo. Let us pray. Kekhrie Niepuu Jisu, thie teisozhau la n thezieya mu n rüsuoya. Siro hie nei di nyi ba chakhrie, kepechü la mu kejü ketsopfhü la nyilie jü kebako rei rükrashüya we. Kemesa Ruopfü bu süko ze tuo phre kelieu chüliecie. Siro hie bu nyi pie, hie thego chüpfü di, no hie la kijü nu kevor cako rükra mota hiecie. No hieko kephouma va tsishütuo di vor we. Mu kemerü khapie hie tsü ketuo la noe siashü di rhei lashüte we. Kelakelie mhatho hau la n thezie kekra lie kenjü we. Thie Samiemia huo u dzüku morei kesuo kenyü chü di lhou balie vi, huomia mhajü tsopfhü di, u nuonuo rüli rükra thenu kemezhie balie vi, u nuonuo huorei thepie kemesi krapie u krü tsü di thenu rülilie mo balie vi, mia krünuo huorei lhoupie kikru pie chü zhülie vi, Kemesa Ruopfü bu süko revisit chüshücie di hie mezhie meloya. Mhakesithomia vor ngukelie sie, tsie sie la Herod ki la vo mo zo. Kejüthomia mu u sa phrüyakemomia, thupfhemia kemhieko ngukelie sie, uko ngo mu uko nei phalie jü di mia ki n dze puwe. Thie n kituou Reverend Rachülie kinu dieliekevi zhapu rünyü latuo, huomia online nu batuo, no n kituou seshücie idi chaya. Sidi rünyükelie pete bu, tsie sie lata kemomia mu u nei sie di n dze pu lakeshümia chücie. N kepelemia, n rüsuokeba pete bu Christmas nuneu thejau ngucie. Amen. Do you know he came to earth, born a humble man? Do you know he lived a life perfect without sin? Do you know he died alone, that you might one day live? The promised land, the love unending, the Messiah sent to free. The greatest King was sent from heaven, Emmanuel. God dwells with us. Do you know the Lord our God saw us in our needs, washed us Adam fell in sin, redeemed from the tree? Do you know he promised then he would make a way? On a tree another man was willing to obey. A promised land, a life unending, the Messiah sent to free. The greatest King was sent from heaven, Emmanuel. God dwells with us, Emmanuel. God dwells with us. Luke 2:11. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. Joy, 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 joy. Kenei Christmas se vorkeba pete kelushüya we. Tsiedo a ketho die phrü kezashüketuou liro, Luk thuthe 2 khuso 8 nunu cü 20 ketso phrüshütuo. Tekuo kepfheko mu teigei dielieko. Siro rüna sünu tekuo kepfheko terha zhü di theva uko kuo pfhe ya ru, süki Niepuu dieliemia puo vor uko mhodzü nu thalie. Mu Niepuu kezieu uko va pezie pie lutsa hatsa zhie kroita, süla uko michie phita. Derei teigei dielieu sie uko ki, Nieko michie hiecie, hare, themia pete u nei phituo dieliekevi se a nieko ki vorzhie. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khrista sü penuoliete ho. Hau nie la zasiu chütuo, nieko pfhenhie pie u nuoyo kezhü pie perei bu mhatsüyakezha khu puo nu zhü di ngulietuo. Sisütse teigeinu dieliemia krodi puo puo ze Ukepenuopfü tshekecü hamhie. Tei pesotho gei keba Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie, mu kijü keba themia puo puo neiyakezha bu keviu chüwaliecie. Süsie teigei dielieko uko khawa di teigei khota. Tekuo kepfheko huo niehuo se uko Bethlehem nu vo di Niepuu u ki pukeshü mhie mhachüketako meho khe sita. Sidi uko kenourhei vo ru Maria mu Josef unie mu u nuoyo bu perei khu nu zhü di ngulie. Siro uko sü ngulie tse, nuo hayo dze uko ki pukeshüko pie mia ki pushü. Mu tekuo kepfheko pukeshüko kesi khe u ngo phita. Derei Maria mha hako pete pie puo nou süse di süko le si tuota. Siro tekuo kepfheko teigei dielieu pie uko ki pukeshü kemhie tuo ngukelie la, Ukepenuopfü zapu kemeyie mu puo tshe mu puo rhu di tuolata. Kepenuopfü die kerünyü pete bu theja ngukelieu chücie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se pete kelushüya. Siro Christmas tei hauha ze di kenei Christmas kelukeshü a kikru sünu, siro hieko ABCC nu lietho chükebako mu u council ABCC sünu kelukeshü süu se vor u kehou tsüphrü pete petsokeshü süu sü chüshüya we. A bu thie zhapu chüliekevi puotei hau rei ngukelie la uko pastor mu puo ze di lietho chükeba pastoral teamko rei peziekecü süu sü pushüya we. Christmas ca Jisu Khrista penuo kijü nu vor mozü sie uko puo cau silie kenjü. Morei Kepenuopfü situo shierei puo silieketuo süha puo chajü cü le. Uko Filipi 2 nu phrüyakecü, tsiedo Niepuu uko kerüsuo teiu nu, ketshe tsaliko süko sü nu Niepuu rüsuokeba nu hauha rei rükra kesa chü ba we. Who being in very nature God did not consider equality with God something to be grasped, but made himself nothing, taking the very nature of a servant, being made in human likeness. Isi. Tenyidie nu liro, puo Ukepenuopfü rhiu zo shierei, Ukepenuopfü ze kethede di puo thuo puo la mhapuorei chü mo. Derei puo thuo puo chü pejülie, mia diemia rhi chüpfü, themia mevi di penuolie, siro themia rhi chüpfü di. Pukeshü kemhie Kepenuopfü zo cü we uko Kepenuopfü silieketuo süwe chülie kenjüte. Derei Jisu, Kepenuopfü Jisu bu haidi, themia rhei chüpfü di vorkeshü la. Made himself nothing. Puo thuo puo khapie mhapuorei kemo nu shükeshü. Uko Ketholeshü nu rei ngukelie kemhie, Ecclesiastes nu, themia rünuo nunu vor, mu rünuo nu la votaya. Nuophe nunu chülie, nuophe nu la votaya. Mu Jisue sümhie kecü, puo thuo puo khapie made himself nothing. Puo thuo puo khapie uko mhiekeshü. Süu süla uko Kepenuopfü silie vite. Christmas tei hau nu süla uko Kepenuopfü si saliekevi, si pevi saliekevi. Puo ratsa kepetse nu, puo silie kenjükecü, sikecü nu ba mo, derei uko mhie di vorkecü la, nuophe nunu chükelie kemhie di vorkecü la, uko puo silie vi we süla, Christmas tei hau nu, mu vorketuo teiko nu puo si sakuokeliemia chü phre thienyü. Tsiedo keze di Mathi mu Luk leshü nu, kenienie mehokecü sikecü chütuo. Ketholeshü phrükeshü passage tsü pemvü tuo zo di pulie lhote. Derei Josef mu Maria unie tekuo kepfheko mu mhakesiko kelhou süko dzeu nunu uko lessons haikecü kro puo ngulietuo nhie kecü se di kechathalie nyü keba, sikecü le se tuo we. Mu süla uko sidi mhaca die mehokeshü sikecü chülie nyü ba. Christmas tei hau ze di uko thedze hakoha themia hako kelhou nunu mha kikecü puo se, thie Christmas teiu nu, teisozha hau nu se uko chatha kecüu zo mo. Derei puotei, teicie peteu nu, puotei peteu nu kimhie di hako se u chathalieta. Kerieu, leshü kenyü süsü liro, Ukepenuopfüe we kirapuo ba shi, puo sünu vor di u ze keseya. U kelhou sü kimhiekecü kelhou puo nu ba shi, kikecü tho puo chüya shi, no supuo shi, a supuo shi, ordinary sekecü kelhoulie vi. Kepenuopfü sünu vor di u ze kesekecü uko ngulie. Tekuo kepfheko, uko thedzeko, vacha se morosuo Christmas dzeu sü kepu baya zo süla, uko süsü si ba süla, sü tekuo kepfheko isiro nieko tekuo kepfheko kikecü puo chü di shi, sü si bakecü la a vacha sekecü chülie lho. Luk 2:8, teikinu phrükeshüu nu uko die hauha ngulie. Siro rüna sünu, tekuo kepfheko terha zhü di theva u kuoko pfheya ru, isie. Tekuo kepfhe hakoha theva, tekuo pfheyakecü kemhie, hazü rei uko tekuoko pfhekeba ngulie. Teisonhie chü bakecü thou zo, uko mha kesa puorei chü ba mo. Tekuo kepfhemia, uko tekuo kepfhemia sü uko zhorüli kimhie shi, tekuo pereikecü sü baya mokecü la, uko sü silie rete. Derei khunuo pereiyakecümia, mithu pereiyakecümia, sümhie zü nunu rei lelie vi nhie. Tekuo kepfhe hakoha rei, uko zho uko rüli, kekreimia mhie di u zho mene se, die kevi pie mia rüchükecü sikecümia mote. Uko pfhe phrako zo shierei peto se, uko zho rei suo, uko die sü die puo rei melhou sekecü die, die kere se pupie huoniehuo rüchükecü uko zho zo, sikecü kropuo mecie. Themia rüchü, tekuoko rei rüchüliekecü sikecümia mecie. Uko mithu kepfhemiako, u thu rüchü baya, nieko sü nguya nhie. U za kie di, u gualako mithu pereikeba, mithu pete theza baya. Mu sidi u dieu nunu u rüchü baya, keu chü rei tekuo kepfhe hakoha, u kuonuoko rüchükecü, sümhie di u kuonuoko rüchü baya mecie. Uko zhorüli kekreimia zo zhüwe uko zhorüli sire sete, sire seketa, sikecü kropuo mecie. Teisonhie sikecü kelhou lhou baya, ruopfü runya, mena chüpfü di, uko sidi teisonhieu kelhou si bayakecü kropuo. Derei sü teiu nu, sikeba teiu nu, teigei dielieu we vor di uko ze kesekecü uko süsü ngulie die. Tekuo kepfhekoe kiüdi uko kether di tekuo pfheyakecü dze süsü rei ngulie. Theva, kerügumia bu vor uko tekuoko rügua molieketuo la. Morei meseru bu vor, khunuo bu vor uko kuoko tetsüwa molieketuo la. Ketherü, teizizau nu kether di tekuo pfheya üsi. Uko mhatho kehou chü rei uko tho rese mecie, demanding se mecie. Unie sekecü mhatho, sikecü mecie, sikecü tho mecie. Süla uko hazü rei kekrei teiki kemhie di nu, unie se di nu, tekuo pfhe bayakecü, huomia co ba, huomia zezhü mecie. Derei sikeba teiu nu, teigei dielieu vor di, uko kirapuo ba shi, uko teisonhie chü bayakecü uko tho chüu nu, vor di uko ze kesekecü ngulie. Josef mu Maria unie ro kimhie. Uko Mathi 1:18 mu Luk 1:27 tsükicü phrüshü liro, Mariae Josef kinyiketuo unie kevakha se baketa süsü ngulie. Mary was pledged to be married to Joseph, isi. Kenienie nu süu rhiu nunu pu. Hanie ha rei unie dodzü chükeba ho. Khriesarümia, unie teiki shierei, tsiedo shierei, khriesarümia u kisükiya la u dodzü chü bayakecü. Kevakhawa di, süla Maria mu Josef unie rei, unie kiya chütuo di nu, mhako rhü di unie nei se ba mecie, kikru ze di mharhükecü, sikecü chü ba mecie. Unie dodzüko chü di nu, kimhie ro vita, kimhie di u kisükiya chülie liro, kimhie di lhouta, kimhie nupfu chü di kimhie di lhouta. Kevakhawa di unie si di nu, unie dodzüko chü bakecü süsü ngulie. Unie kevakhakecü hauha, Ukepenuopfü program nunu kevakhakecü süsü rei mo. Teigei dielieu we unie kevakhakecü mhodzü vor di co, nie keze lhoutuo ho, ikecü pu mo. Unie kevakhakewa sie nu, teigei dielieu we vor di unie rüchükecü ngulie. Süla Ukepenuopfü, unie bu keze lhouketuo süsü engineer chüshütuo mecie zo. Derei kekreitsa nu haidi themia zhorüliu nunu leshütuo liro unie rei khriesarü kekreimia mhie di nu, keze kikru puo chünyü, keze kimia nupfu chünyü, keze sidi mharhü di unie nei se ba kecü teiu nu, Kepenuopfü teigei dielieu ketsepie se unie ki sü, unie rüchükecü süsü ngulie. Unie kevakha se bakecü, themia zho nunu lievi, themia zho nunu lievi. Chüsiyakecü, kekreimia chüyakecü mhie nunu, kecü nunu lievi, sikecü nu le lievi. Sikecü nu shierei Kepenuopfü vor di unie rüchükecü, themia zhorüliu medzi keba teiu nu shierei süsü ngulie. Uko mhakesiko ro kimhie mhakesiko. Mhakesikoe Easter tei nu vorkecü, Jisu mehotuo di nu vorkecü ngulie. Mu uko phrükecüu nu hakoe kehouchü rei khrüthemvü dze phrüyakecü kropuo mecie, uko süsü puya, süsü peleya. Ketholeshü, uko hako pie kedimia ikecü rei puya. Ketholeshü Keweu nu, siedzekesimia pupie keba kemhie di nu, uko kedimia kecü süsü puya. Derei hakoha shierei, uko kikecü tho chüya, uko khrüthemvü dze phrüya. Süla vo di uko Babilon zati nunu vorte uko. Süla uko rüna nu, uko mhatho, teisonhie chü bayakecü, mhakesi semia kropuo tenhie hakoha, khrüthemvü dze phrüyakecü sü. Süla uthuo u mhatho nu, kho sekecümia, si sekecümia. Derei teisonhie chü bayakecü uthuo u profession nunu, si bakecü nu, khrüthemvü dze phrü bakecü nu, vor di kethekhrükecü themvü hauha ngute. Mu ukoe sidi Judako kedi u penuotuo bakecü süsü penuolietakecü, uko süsü sidi sü pfhü vorketa ngulie. Hakoha shierei Kepenuopfü uko mhatho chü nu, uko teisonhie chü bayakecü thou nu, uko rüchükecü. Hakemhie di Kepenuopfü thie uko la rei kemhie zo. We kirapuo ba shi, no n mhacha kinu merei balie vi, no n office nu merei balie vi, no n leshüki nu balie vi, n kechüki nu balie vi, no n lietho nu balie vi, no n duka pfhe balie vi, mha kehoupuo chü balie vi, Kepenuopfü vor sünu u ze keseya, u rüchüyakecü uko Christmas dze hau nu ngulie we. Kro se hakoha Maria mu Joseph, tekuo kepfheko mu mha kesiko kelhou nu mehoshü liro, mhaca kekrei puorei parkecü, mhaca kekrei puorei ngu lalie. Süsü liro, nhü tekuo kepfheko dze pu se. Kerü chü rei ukoe uko nie se kecü, mhatho, uko mhatho sikecü la, u mhatho rekecü la, ukoe uko nie tired sikecü kro puo mecie. Maria mu Joseph unie kia, uko phrükeshü, Luk nu rei phrüshü, Mathi nu rei phrüshü liro, unie michiekecü, unie michie baketa, kiüdi michieta, kiüdi michieta mota. Unie kiya plans pete kediewate, Kepenuopfü mharhü ler di. Unie kisükiya chülieko monu, keze lhouko monu, Maria ro, Kemesa Ruopfü nunu nuonyi pfü baketa, süsü leshü liro, unie kediwate, kiüdi michieta mota, unie michie se bakecü ngulie. Mhakesi hakoha kimhie, uko liro, kuo sekecü, mhasikecü ki ze, mhasikecü ki ze, ukoe powerful sekecü themia kro puo mecie. Kro se hakoha, Kepenuopfü uko rüchükeshü, uko ki pukeshü, süsü rünyükelie nunu, michiekecü nu, uniekecü nu, kuo se ba zo shierei, Kepenuopfü thenu kerüli se la vor uko tsükeshü, uko thenu kerünuo pie uko tsü lakeshü, süsü ngulie. Sümhie di thie no michie ba me, kenou do ba me, morei no n thuo n le pezü kecü süsü chü ba me. No, tekuo, Maria mu Joseph unie kemhie di michiekecü. No chü phu kitsa shierei, ruopfü kitsa shierei, nie ba me. Morei no mha pete chülie vikecü kele se di, n kele mha sikecü kekuo mu mhasi süsü la nunu no kemiakoya me. Kepenuopfü kikecü puo pu ba ga, kro se hakoha kinu, hakoha kelhou nunu uko sikelie süsü. Puoe süko sü chü kemenei shülie vi. N nou kemezhiekecü, michiekecü, kenou dokecü, morei no n thuo n le pevi se bakecü Kepenuopfü sü chü kerünuo shülie vi. Morei n pie chüketuo süko sü Kepenuopfü sü chü kerüli se vor n tsü shülie vi we. Kepenuopfü no kirapuo ba shi hau nu shierei, no kikecü thapuo nu ba shi Kepenuopfü vor sünu u ze keseya. Mu thie shierei, mu vorketuo teiko nu shierei, Kepenuopfü no kirapuo ba shi sünunu n ze kese nyü bakecü no sü rükra kesakelie chücie. Ca kenieu, uko lesson kenieu siliekevi ro kikecü puo ga. Kepenuopfü mharhü, bau shierei kelakelie mharhü we mia pete lakecü, uko hakoha kelhou nunu ngu lalie. Tekuo kepfheko meho pere lashütuo. Uko Luk 2 nu, phrükeshü nu. Ukoe tekuo kepfhe hakoe sükro puo ga. Ukoe society nu uko tha kerünuothoko te. Mia u sa phrüyakemo kro te. We u kele puo vi se di pushü shierei, kekreimia u kele hisap chüyakemo, u opinion sü it doesn't matter. Sikecü kro te. Ukoe society nu mia u sa phrü mo u ne kete, u pie kethekre, u pie ketheyu iyakecü kro ta mecie. Derei teigei dielieu uko ki vor. Uko ki vor di michie hiecie süsü Verse 10 nu pukeshü ngulie. Verse 14 nu, tei pesotho gei Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie mu, kijü keba themia puoe, puo neiyakezhako bu kevi chüwaliecie idi dielie süu se vor uko ki shükeshü, uko süu sü ngulie. Dieliekevi süu se vor di hakoha tsükeshü. Uko kephoumamia kecü la, Kepenuopfü teigei dielieu ketsepie uko tsü mo shi mo. Derei uko tha society nu uko tha kerünuotho. Derei kerünuotho kro hau la zo shierei, thie themia pete la dieliekeviu uko ki pushü, mu sünu uko sa phrüte. Uko sa zute. Mu süla Ukepenuopfü mharhü, dieliekevi mu kelakelie mharhü süu sü mia pete la kecü sü kerünuothoko shierei, kerünuothoko la rei sa zü uko hau nu ngulie. Josef mu Maria unie kelhou nu, Mathi 1 mu Luk 1 nu phrüshü liro, uko unie dze ngulie. Unie mia zo. Josef-e kenuotsa si mistri puo kecü uko kenuo süu sürei phrü. Jisue si mistrimia puo nuo kecü nunu, Jisu rei mistrimia puo kecü uko sünunu thedze süu sü silie. Süla Josef-e mistrimia puo, Maria Ukepenuopfü khrüprei di, thenu kevi, Kepenuopfü khrü keprei, nupfünuo pfü puo chükecü uko süko sü ngulie. Derei kimhie unie just ordinary citizens. Mia n kemhie mu a kemhiemia kecü ngulie. Derei teigei dielieu unie ki vorkecü ki kikemhie, tekuo kepfheko ki pukecü kemhie, michiecie, do not be afraid. Unie kenienie ki pu, a n pushüwate süha, kiüdi michieta mota. Josef ki kikecü puo pu, hapfü ha nuo puo penuoshütuo. Mu no puo za thopie Jisu chüliecie. Kekreilamonyü puo themia kephouma nunu uko kelashüketuo la isi. Dieliekeviu te süha, ndie. Dieliekeviu te. Puoe michie kebau nu, michie keba, mia puo michie, mu thuo u pfhü pezü ikeba teiu nu, puo kimia geinu kelakelieu, themia kephouma nunu kelashüketuo sikecü puo penuo vorketuo, puo za thopie Jisu chüketuo, pie puo ki pukeshü. Kepenuopfü mharhü süu sü ngulie. Maria ki kikecü puo pu, Maria ki no thepfunuomia puo penuoshütuo. Mu puoe kezhamia puo chütuo. Mu puo bu, puo se kerükrietho nuou idi puo kietuo. Luk 1:32 nu uko süu sü phrü. Josef kemhie, Maria rei puo thuo puo pfhü pezü ikecü chü ba nhie. Uko tsali puo, Mary Did You Know ikecü tsali puo, meyie seya Christmas teiki, line 34 tsali hau nu haikecü ngulie. Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Maria n nuoyo, hie nuonuo, thepfunuomia, thenuonuoko kelashüketuo no süu si me? Morei n nuo thepfu hayo ha, n chü kesashüketuo no süu sü si me? No penuokeshü nuo hayo ha, pecha mo di n kelashüketuo no süu sü si me? Ketsokecü, sikecü die Maria ketsokecü, tsali sikecü puo baya. Di puoe miapfü puo zo. Derei puo geinu kelakelie haikecü puo vorketuo, dieliekevi süu sü puo ki pukeshü uko süu sü ngulie. Hakesi, süla tekuo kepfheko kerünuothoko, Maria mu Josef unie liro nko represent chü bakecü süu sü pulie vi nhie, mia. Derei mhakesiko liro kimhiekecü ro puo. Mathi 2 nu ngukelie, n pukeshü kemhie ukoe mhakesithomia te. Society nu kekhotho, society nu mia u mhasi pfhüyakecümia, society nu mha puo pu zo shierei u diepu meyie sekecü, tekuo kepfheko ze kekrei zate. U diepu meyie se, u kepu meyie setayakecü mu u kepu nunu mharhü, u kepu nunu mhachü i votayakecü kro te. Hakoha themvü puo ngu. They saw his star in the east, isi. Niethu tsatie nu koe themvü puo ngu ikecü uko süsü ngulie. Mu ukoe kekhotho kecü kro zo shierei, uko nhü pukeshü kemhie uko mhatho nunu, uko chü bakecü tho nunu, Kepenuopfü uko rüchü, keu chü rei themia hakoha, siedzekesi Maika kikecü puo pupie zhü shi ukoe si ba, si phrü, i bayakecü kro puo ta meciete. Mu süla uko themvü rükrükecü, puo rhi kreikecü puo ngu tse, hauha zasi u ngokecü puo te, mu zasi hauha siedzekesi Maika pukebau ta ikecü uko süsü sikelie uko, sidi Jisu rüsuotuo di puo pfhü vorketa süsü ngulie. Kro se hakoha, uko background society nu, uko background, uko tha mo sü liro, kekrei penyate. Tekuo kepfheko, Maria mu Joseph unie, mu mhakesiko, uko status, uko tha kekrei penyate. Derei hakoha pete, uko pete, kro se pete rei kelakelie süsü se morosuokecü uko ngulie. Kepenuopfü uko keda di nu, uko kedalie di Christmas dzeu nu, Jisu penuokelie dzeu nu, hakoha bu themia kemeyie, thedzeu nu themia kemeyie kro puo chükecü süha kikecü puo la ga iliro, haikecü nu rei lelie vi nhie. Ukepenuopfü kelakelie puo mharhü süha mia pete la, mia pete lakecü süsü thashüketuo la nhie. Kerünuotho la shierei, kerükrietho, mhakesitho, kekuotho la shierei, mu sü donu mia kidepuo ba shi, puo status kekreikecü, puo level kidepuo ba shi, süko sü pete lakecü. Hako kro se hako nunu süsü thapie uko kenie. Mu sü rübei zo mo Kepenuopfü mharhüu, süsü rübei zo kemo, mia pete Kepenuopfü pfhü morosuokecü, Kepenuopfü si morosuokecü, süsü rei thashü nhie. Uko Luk 19:10 nu ngukelie, Jisu vorkecü kikecü puo la vor shi ga, kaketako mu u cha pejüwaketako pfhü kelalietuo di vor. He came to seek and to save the lost, isidi. Uko Mhakechü 4:12 nu rei nguliekecü, kelakelie mia kekreimia puorei kinu ngulie kenjü. Theza teikhro, theza kekrei ba mo, kelakelie ngulieketuo theza kekrei ba mo, isidi. Jisu zokecü. Süla Jisue kerünuotho shierei, puo sa phrükemotho shierei, mhakesitho shierei, morei mia n kemhie mu a kemhiekecü, sümhiekecü pfhü vor we, kekreilamonyü kelakelie mharhü süsü uko pete lakecü la mu puoe sidi themia chü di lhou vor we. Hayo puo leshü rei vikecü puo liro, kelakelie hauha puo mhatho chükecü, puo penuokelie teiu nunu puo mhatho chü sedeketa, uko süsü ngulie vi. Kekreilamonyü hakoha pete, Maria mu Joseph unie shierei, Jisu penuokelie, kelakelieu, Emmanuel, themia kephouma nunu kelashüketuo unie geinu, bau shierei Maria geinu penuo vorkecü, sü unie kelhou chü kedi sewata mecie zo. Tekuo kepfheko, uko kelhou chü kedi sewate, experience hauha. Sükemhie di mhakesiko la zo shierei, experience hauha uko chü kedi sewate. Ukoe vor di nuoranuoyo ngukeshü nu. Mu Jisue puo penuokelie teiu nunu shierei sümhie di nu, hakoha kelhou chü kediwaketa, kelakelie süsü mhatho sü chü sedeshüketa uko sü ngulie. Ca seu ro kikecü puo ga, lesson seu ngu siliekevi süsü liro, God accomplishes his purposes through our obedience. Uko puo die ze chükeshü sünunu, Kepenuopfü puo mharhü süko sü chütsishüya. Nieko Angami Mission dielie nguliekecüko, Jihova khrü issue nu, hau nunu, a thukeshü süsü ngu batatuo. Süla sü vacha sekecü chülhote. Derei phrükemoko mu EMT nguliekemoko la rei, ko la nunu mhaca puo kenie süsü pushütuo. Die ze chükelie nunu, die ze chükeshü nunu, Kepenuopfü puo mharhü puo purpose kikecü ba shi, puo süu sü chütsishüya. Puo Joseph ki kikecü puo puo. David nuo Joseph, no Maria liepie n kimia chü michie hiecie. Puo nuo lhoupfü kebayo Kemesa Ruopfü geinu zokecü la, idi Mathi 1:20 nu, teigei dielieu vor di Joseph ki sümhiekecü pukeshü ngulie. Puo bu michie hiecie. Mu Maria liepie puo kimia chüketuo sü michie hie nu kecü süu sü pushü. Maria ki kikecü puo puo, michie hie, michie hiecie Maria, no Ukepenuopfü khriepfü bate mu, no nuonei pfülie di thepfunuomia puo penuolietuo, mu no puo za se Jisu tholietuo, idi Luk 1:30 mu 31 nu ngulie. Unie nhü pukeshü kemhie di michiekecü, kikecü puo la michieta. Hau teiu nu zo shierei, u kishükiya chüliekemo nu, thenupfü nuonei pfü bata liro, thenga kezha sete. Thie rei nko la si ze. Mu Maria mu Joseph unie teiu nu shierei sükemhie zo. Süla themia unie thakecü, unie melekecü, mia avu se kieta. Kimhie di mia ze keseta. Kimhie di siezanuomia ze keseta. Mha süko sü mha kekra ba mecie, uko thuo uko khapie unie thau nu süsü liro. Derei khriesarü hanie ha themia mhodzü thethapfüta zo shierei, Ukepenuopfü medo süsü chüketuo la. Ukepenuopfü nei chüketuo la. Ukepenuopfü bu puo mharhü chütsishüketuo la. Unie sünu Kepenuopfü die ze chülie. Unie mha kide shikecü süko sü, puoca puo la pete si di nu, süha die ze chü me. Si mo mecie, teicie 14, 15, 16 ki zokecü uko süsü si ba ne Maria mu Joseph unie keze lhoukelie ki. Mhaca mha la, Kepenuopfü mharhü kele süko sü, silie mo mecie, si kemecie moto mecie zo. Mu thie kelhou nu thetha, thevieketa süko sü leshüdo liro, sükoe kemerie unie pie mesi se kecü tei u nu mecie zo. Derei si zo shierei, Kepenuopfü mharhü medo si tsolie mo shierei, hau Kepenuopfü medo, hau Kepenuopfü medota ikecü süsü si di unie die ze chükeshü sünunu kelakelieu bu penuo vorlie. Kepenuopfü nuou sü bu unie geinu penuo vorkelie süsü ngulie. Kimhie di die ze cha, uko Mathi 1:24 nu Joseph-e cosierlie tse, Niepuu dielieu puo ki pukeshü tuoi, süpfülie pie puo kimia chülie. Die ze chükeshü sü ngulie. Maria rei Niepuu dielieu ki, hare, a sü Niepuu kituopfü ze ru, n kepu kemhie a gei chüliecie, sisü Luk 1:38 nu, n kepu kemhie a gei chüliecie, die ze. Puoca puo la si tso mo shierei, no pushüte ru süsü chüliecie. Cosierlie di, Joseph-e cosierlie di, dielieu puo ki pukeshü tuoi, hiu be. Dielieu die ze chü di Maria liepie puo kimia chülie. Tekuo kepfheko ro kia, tekuo kepfheko ro kia. Dieliemia puo vor di uko mhodzü tha di, Jisu penuolieketa süsü pu. Süsie u krodi, teigei dieliemia krodi puo, uko mhodzü tha di sie announce keshü, nhü phrükeshüu nu, uko süsü ngulie die. Mu teigei dielieko vor di uko ki pukecü ki Jisu penuoliete ho. Mu nieko hai di puo nguliete ho, zasi liro haite ho. Pfhenhie pie, u nuoyo kezhü pie perei bu mhatsüyakezha khu nu zhü di ngulietuo ho, idi Luk 2:12 nu sü pushütie. Sign nu, zasiu pie se uko ki pushü. Mu sidi ukoe, teigei dielieu uko ki pukeshü kemhie, sü si tuotakecü sü pele di ukoe Jisu pfhü Bethlehem nu vote. Teigei dielieue uko bu vocie kecü sü pu mo. Nieko vo di silielo kecü pu mo. Derei zasi sümia ho mu nieko puo ngulie liro haidi puo ngulietuo ho, pfhenhie pie puo kezhü zhü di ngulietuo ho. Zasiu pukeshü zo. Derei ukoe Kepenuopfü dielieu kinu chülietakecü, chütsilietakecü, Jisu penuolietakecü mu zasiko pukeshü süsü pele tuo di uko Bethlehem nu vo di uko ki pukeshü süko sü chütsilietakecü, uko ki pukeshü u ketho mesi vo di meho khe. Verse 15 nu. Sidi ukoe Bethlehem nu vo. Mu ukoe vo di pukeshü mhie tuo di ngulie isi Ketholeshü pukecü. Pukeshü mhie tuo di ngulie. Ukoe die ze chükeshü nunu vor sü ngulie, ngukelie süsü ze di nu uko kelhou rüdiketa. Uko sü kepushütuo, pecha mo di. Derei sidi ukoe, uko experience süsü nyikelie chüte. Rüdiketa themia kro puo chülie. Mhakesiko ro kimhie. Khrüthemvü dze phrüyakecü hako. Tekuo kepfheko mhie di uko rei Jisu pfhü vorkecü süsü ngulie. Mu mhakesi hakoha, tekuo kepfheko vorkecü teiu nu vor mo uko puotei huo sie nu vorkecü uko süko kepu bayakecü nieko si bate. Süla uko vor di nuoranuo ngulie mo. Derei Jisu thepfunuomia puo chü baketa. Sikecü rhiu nunu, puo nguliekecü uko süsü silieya. Mu thedze, Bible dze vachayakecüko si, süko sü vachakeshü uko süsü silieya. Derei uko sidi vor, Bethlehem nu vor. Bethlehem nu vor di, vorkecü sü kikecü puo la vor ga. Ukoe Babilon nu khrüthemvü dze phrükeba ki kethekhrükecü themvü hauha ngute. Hau dze ngukeshü ki mhapuo uko nu, uko rüchükecü. Mhapuo uko hükecü, sikecü chüta mecie zo. Pukeshü kemhie di ukoe siedzekesimia Ketholeshü Keweu nu pupie ketuo süko sü phrütuo. Uko süko sü si bakecü la, uko curiosity-u rei khokokecü, sikecü chünhie. Süla mhapuo uko rüchükecü, uko nu mehükecü, hau ngukeshü ki, kethekhrükecü themvü hauha dze kepukecü ki ukoe, uko mhapuo uko nu mehü di uko rüchükecü pfheu, sü die ze chü di, Jisu pfhü vor die. Mu pfhü vorkecü supuo, Judako kediu penuolieketau pfhü vor uko. Ukoe kedimia puo pfhü vorte. Ukoe kelakelieu pfhü vorte. Die ze chü di, die ze chü di. U rüchükecü pfhe süsü si di, die ze chükeshü nunu uko vor kedi hauha ngulie. Mu süsü ngukeshü nu ukoe puo rüsuote. Uko puo rüsuota di dozü chü vorta zo. Derei vor u mhi pie ngukeshü nu kehou chü rei süe puo rhei krei se la mecie zo. Mu uko sidi puo rüsuoketa. Uko sidi puo rüsuokecü zo mo. Uko Kepenuopfü si salie. Kepenuopfü u rüchükecü sürei si pesü salie. Mu sidi Kepenuopfü uko mho nu uko rüchükecü sürei ho Kepenuopfü te ikecü si di Kepenuopfü die ze chükelie. Puo medo si di puo die zeu nu tuokelie sikecü chüliete. Kepenuopfü die ze chükeshü nu, Kepenuopfü puo mharhü süko sü u geinu chütsi lashüya. Puo mharhü kezha süko sü chütsi lashüya. Christmas tei hau nu süla, Kepenuopfü u bu puo die ze chükecü sü u geinu merü ba we. Derei Christmas teiki rübei zo mo, thie, teicie thela tei hako nu rübei zo mo. Vorkezhü teicieu nu, puotei pete nu, Kepenuopfü u bu puo die ze chükeshü, süsü merüya we. Kekreilamonyü we puo die ze chükeshü nunu, puo mharhü kikecü puo ba shi, süko sü u geinu chütsishüyakecü la. No Kepenuopfü mharhü, Kepenuopfü kele, Kepenuopfü mharhü süsü n kelhou nu mengu di pfhü sisa nyüya me? Puo die ze chüshücie. Puo kikecü puo n rüchü ba ga, mha kikecü puo n ki pu ba ga, puotei kikecü puo nu n rüchüya ga, n rüchükecü, sizikecü nunu lievi, pesi khoi di n nu pukecü lievi, morei meyiemeluo di n rüchükecü lievi, no puo pfhe siya liro puo die ze chüshücie. Puo die ze chükeshü nunu, puo mharhü süko sü n kelhou nu tsi vorlietuo. Mu thelau, Kepenuopfü sidi, lesson kikecü puo uko silie vi ga. Kepenuopfü u ketse la pie, u bu puo zhapumia chü di, we kirapuo ba shi, sünu u ketse la shüyakecü süsü ngulie. Hauha peteko nu siya ikecü nunu mo, not as a rule. Kekreilamonyü Kepenuopfü mia kro puo kielie. Huomia kiepie se u ketse la pie krei khrokecü, u mhatho krei khrokecü, morei thechü krei khrokecü nu rei shüya, mu sü si zo. Pethakelieko rei si ze. Tekuo, kho ketemia chütuo. Sidi uko kiepie uko bu mhatho krei sekecü, Jisu siedzi chü di dieliekeviu zaketa. Khezanuo kekhromia, ketse la pie khezanuo kekhro thau nu shüla mo, Jisu siedzi chü di uko bu dieliekeviu se zhapu chütuote. Süla sikecü nyi we, derei uko hako kelhou nunu ngukelie, tsiedo se lesson kebau liro, Kepenuopfü u ketse la pie, we kirapuo nu vor shi, sünu u ketse la shüya. Mu u bu puo zhapumia chüketuo la, sünu u ketse shüyakecü süsü ngulie we. Josef mu Maria unie ro kimhie ga? Unie kelhoue, sidi Jisu penuolie, sidi as usual kelhou sila zo vota mo mecie. Kepenuopfü nuou unie kikru nu bate. Süla kehou rei süha, unie kikru kelhou family life chü kedi sewaketa. Unie rei mha kropuo nu rüdi seketa. Menuo sa morosuokecü kikru sekecü nu. Nuo hayo ha thekiekecü nu. Menuo sa morosuokecü kele süko sürei se di lhou vote nhie. Derei unie sidi Jisu penuokelie sie kimhie, unie kikru. Kepenuopfü unie ketse la pie unie kikru, unie bu unie kikru thekiekecü uko süko sü dze ngu lalie. Mathi 2:13-18 nu, uko unie Jisu u nuo ze di Ijipt nu ta rüshü morosuoketa, Herod-e nhicunuoko pete dukhriwaketuo sikecü a za khashüwaketa la, unie kikru ze ta. Sidi Herod puotei vota ze teicie sie unie la se Nazaret nu vor, Galil district nu Nazaret ükecü thechüu puo nu, Josef-e puo kikru ze la vor, sünu lhou di kikru chü se siete. Maria mu Josef unie dzeu nu, kikru ministry, hauha rei ngu pevi se lakelie, süsü chü. Kepenuopfü nuou, unie kikru nunu, Kepenuopfü nuou bu penuo vor. Sidi Kepenuopfü thuo mha pete handle chüwa lievi zo. Derei siwa mo die, unie bu themia zho, themia medziakecü zho, medzi di. Unie bu Jisu unie nuo thekie se sierkecü ngulie. Sidi Luk 2:40 nu ngukelie, siro nuo süyo phichülie, mu metilie. Tsiu mhasi pie puo tshulie, mu Kepenuopfü ngukemezhieu rei puo gei balie. Automatic di süko parta mo. Derei unie, Maria mu Josef unie nuo thekie pie sikecü thau nu shülie. Tekuo kepfheko ro kimhie ga? Uko Jisu u nuoyo, teigei dieliu pukeshü mhie tuo di ngukewa süsü sie, ukoe tuo la pakecü nu, sü dze pu rhei la tuote. La se uko rüna nu rei la vorlie, mu sünu shierei, sidi vor tekuo kepfhemia chü lata zo. Derei uko zhapu, uko kelhou rüdi di tekuo kepfhemia chü latuoketa süsü ngulie. Tekuo kepfheko la se la vorkecü nu, Kepenuopfü zapuzayie pu, Kepenuopfü tshe idi vorketa uko ngulie. Tekuo kepfhe hakoha, hau liro uko zho mote. Uko haidi Kepenuopfü tshekecü, Kepenuopfü zayie pukecü, zhapu chükecü themia mo. Nhü uko dze pu shüwate. Derei Jisu ngukewa süsü uko kelhou chü kedipie uko bu hailalie. Uko sidi missionary evangelist chütuota mo, uko la se tekuo kepfhe tho nu la vo zo. Derei rüdiketamia chü mu puo zhapumia chü voketa ngulie. Mhakesiko ro kimhie. Uko rei la se uko tho nu la vota zo. Derei uko la vokecü mhodzü Kepenuopfü uko rüchü die. Herod-e Jisu dukhriwatuo di nu puoe kethedo bakecü teigei, uko mhonunu Kepenuopfü uko rüchü di uko bu Herod ki la vo mo di, cha kekrei puo ze di, u rüna nu la vote. Hakoha rei, missionary, evangelist, full time ministry ikecü nu la vota mo. Ukoe la se uko mhatho nu, khrüthemvü dze phrüyakecü, mha kesi thau nu, mha kesi ki bu nu, si kekuo kese thau nu la vota zo. Derei uko rei rüdiketamia, Kepenuopfü rüsuokecümia chü di la vote, mu sidi sünu zhapumia chü voketa uko ngulie. Tekuo kepfheko, Maria, Josef mu mha kesiko dze nu uko lesson die süzie rei ba nhie. Derei tsiedo lesson die hakoha se kechatha shüwe. Pukeshü kemhie di, Christmas teiu la rübei zo mo. Thie sodu ki la rübei zo mo hakoha. Derei uko vorketuo teiko nu, puotei pete nu, hakoha se u chatha chü, Kepenuopfü puo kele, puo mharhü, puo mhatho kikecü puo shi, puo nou kikecü puo ba shi uko, süko shierei, hakoha nunu süko rei si pesü sa di, Kepenuopfü rei si sa, mu kelhou, zhapu kelhou nu, sü mu petsü sa di lhou sashükelie chülie thienyü. Niepuu bu japie puotei kezakeshü kemo gei süshükelie chülie. Amen. Uko thela nu pete keze sie thalie di tsali khu 70, 70, n la thechü bawe, hau kelietuo. rünyüshüte mu uko mhapuo leshükhe, Niepuu we n rüchü ba mu a rüchükeba süha leshükhe. Zhapu rünyükeshü ca die hakoha lekesashükhe. Kepenuopfü we kirapuo ba shikecüu nu vor u ze keseya. God meets us wherever we are. Kenieu, Kepenuopfü kelakelie mharhü peteko la zo we. God's plan of salvation is for everyone. Seu, Kepenuopfü puo die ze chükeshü geinu puo mharhüu chüshüya. God accomplishes his purposes through our obedience. Mu thelau, Kepenuopfü u ketsela pie we kirapuo nu vor shikecüu nu se puo zhapu chüya. God sends us back to where we come from to be his witnesses. Niepuu n rüchükeba, a rüchükeba le di, uko pete rei u khakesa la pie, Kepenuopfü die ze nu khashükhe, keze mechü kecha chülietuo me. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie we, hieko bu tsiedo Jisu kepenuo tei hauha nu, hieko bu kerüsuo nu kekrotholie, keze di n die rünyülie mu sizo kemo hieko bu hie pfhü kesa laliekevi puotei khakeshü la n pezie we. Hieko zhapu di hakoha rünyüshü. Derei hieko kerüsuo di, di hakoha rünyüwa di, tuo hie thetse nu voketa süha re mo. Mu süla nu Niepuu bavüdo hau nu hie mia puopuo kecü hie pfhü kesa laya. Tsiedo no a rüchükeba süha pele. Mu no hieko mia puopuo kecü rüchükeba pele we. Mu n mengu sü hieko bu n die rünyükelie hakoha se di lhoulakeshü süha n mengu mu n medo kezhatho zo. Süla Niepuu hieko tsiedo n kituo zhapu geinu rünyükelie mhie hieko mia puopuo kecü, kimhie kecü thapuo nu ba shi no si phre we. No vor süu hanu hieko ze kesecie. Hieko pete rei, hieko nei, hieko nou mvü kemetha ba mo mecie. Süla Niepuu hie kirapuo ba shikecü süu nu no vor hie ze kesecie mu hie bu süu nu pfhekhoshükelie chücie. Kelakelie mharhü mia peteko la zo kecü süha rei se hie chiekeshütuoü, hie bu hauha rei rükra kesa la di hie khapie n medo nu shücie. Mu n die ze chükeshü geinu no mharhü chüshüyakecü la, hie mia puopuo kecü bu rei n die ze nu hie kha kesashücie. Mu hieko teicie hauha nu rei rünyü kevor tuoü tsiedo zo shi no se hie n rüchü kesa lakeshü la n pezie. Kirapuo nu no hie kieya shi mu hieko kirapuo ba shikecü süu nu no hie sepie n zhapumia chü kenyü keba hauha hie bu le pezhalie, le pesulie, le kemeyielie di Niepuu, hie kevo pete nu n zhapumia ta kecü kele süha se di hie bu nu n zhapu kechü nu hie khashükelie süha chücie. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo kenei zie pie nie meholie, mu nune pie nie tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Balalie di kepesikecü tei kedzüyo puo selietuo. Tsiedo kerüsuo nu vor kekrothokeshü pete pezie mu Christmas teiu nu Jisu Khrista kinu voryakezha kenei mu kemerü süha bu pete ze balie thienyü. Program nu baketa mhie di nieko le batuo. Coming Sunday kehou latuo mu süu nu Doctor Dietho Niepuu die se vor kezashütuo mu kehoupuorei program la cha ba di la vor kekrothoshücie. Süsie New Year mhodzü nhie, New Year Eve zhü chüsiyakezha tuoi Live and Let Live program hauha balatuo mu khriesarüko hauha la mharhü ba mu kehoupuorei nie kikru ze di 31st nhie thesie keba 6 nunu 12 ketso uko kepekroyakezha hau nu vor kekrotho phre lashücie kecü se nie ki chashüya. New Year du kehoulie liro uko mechü keze di picnic batuo mu cithie thechü kesa puo nu voshücie kecü süha request vorkeba la uko keze di kho Ura Kigwera ground nunu keze kekrotho votuo mu süha rei le ba di New Year nhie kehou sie, kehoulie mu süsieu keze picnic voketuo sü le bacie. Tsiedo kehou sie mechü he batuo mu Christmas feast nu table arrangementsko la kepesishüya. Puo sie nu kebako nieko pezie rei, uko pakezhü ki, mezhü, Jubilee Hall nu philiro video, uko thechü merekecü la kekhukecü sü chütaya mu, puo sie nu kebako nieko pezie rei, Jubilee Hall nu philiro sünu table puo mechü la kesepie ba. Süsieko, pa di annex hall nu table kenie kesepie ba, süla süha rei le ba di, meco nu kebako tsüge ha philie rei vi. Süsie ketsamiako mu phichümiako la baptism pool ki table puo kesepie ba ho, süla phichümiako mu ketsamiako nieko pezie rei pa di baptism pool kinu keseliro süha video mu kehoupuorei, keze di, ketsü kekre se di kepekro kevo nu, kese rei shü, huoniehuo kelhou rei shü di u nei sekelie süha chücie, peteko pezie ho.